Оҙон оҙаҡ баласаҡ. Мостай Кәрим. Мәсхәрә ителгән ҡала. Өй артында Тыңҡыш Вәлетдин утын киҫә. Бер саба ла күккә ҡарап ялбара. Эй, Һауа, йә мине ал, йә ошо ҡәртнәйемде ал. Тота ла утын киҫергә ҡуша, тота ла утын киҫергә ҡуша. Ул түмәрҙәге ҡоро ҡайын ағасына киҙәнер-киҙәнмәҫ кенә йәнә саба. Ағас бирешмәй, бары һикереп кенә ҡуя. Ағасы ҡаты, балтаһы үтмәҫ, тип зарлана ул. Ниңә бөтәһе лә бер миңә генә шулай тиҫкәре килә икән? Вәлетдин ҡайышланып бөткән түбәтәйен башынан алып ергә ырғытты. Түбәтәй төшкән урында нигеҙ буйында борҡолдап туҙан күтәрелде. Ул тағы ла зәп-зәңгәр күккә төбәлде. Әллә ҡайҙа алыҫҡа китеп аҙашҡан күҙҙәренән ҡапыл мөлдөрәп йәштәр аға башланы. Эй, Һауа, бер етемеңде генә, минең үҙемде генә ал һин. Ҡәртнәйем бында тороп ҡалһын. Бер яңғыҙы ғына рәхәт сигеп йәшәһен әйҙә, бөтә мал-тыуарға баш булып. Ишетәһеңме, Һауа? Вәлетдин мәлйерәп бөткән өләсәһе Ғизелниса ҡарсыҡ менән икәү генә тора. Атаһы уның Герман һуғышынан ҡайтмаған, әсәһе күсем ауылына кейәүгә сығып киткән. Мал-тыуар тигәндәре һыңар мөгөҙлө һары кәзә. Әммә кәзәһе кәзә ишегенә түгел инде, торғаны бер ҡоралай. Бөтә ауылдың көтөүен эйәртеп йөрөтә. Шуның менән Вәлетдин маҡтанып туя алмай. Беҙҙең һары кәзә бөтә көтөүҙең батшаһы ул. Ҡайҙа теләй, шунда алып бара. Һеҙҙең күпкәк наҙан һыйырҙарығыҙҙы, томана һарыҡтарығыҙҙы, ти. Һөтө самалы булһа ла, тотҡан дәрәжәһе, ҡылған ҡылыҡтары дан уның, ти. Дан уҡ микән? Юҡҡамы анау көндө кесе инәйем ҡатындар собраниеһынан һуңлабыраҡ ҡайтҡас атайым мыҫҡыллай биреп әйтә һалды. Былай эш ташлап собраниеларға йыш йөрөй башлағас, бисәкәй, Ғиҙелниса кәзәһенә әйләнеп ҡуймаһаң ярай ҙа. Кесе инәйем «һе» тип көлөп ҡуйған булды, бик үк көлгөһө килмәһә лә. Мин Ғиҙелниса әбейҙәрҙең өй мөйөшөнә һөйәлеп торам. Вәлетдин нишләптер мине һаман күрмәй. Ул балтаһын ташланы ла лып итеп түмәргә ултырҙы. Әммә ике яңағы буйлап күҙ йәштәре туҡтауһыҙ аға бирҙе. Байтаҡ шымып торғас, ул башын тағы ла юғарыға сөйҙө. Эй, Һауа, тине. Баяғы һүҙҙәремде мин кире алам. Ҡалдыр беҙҙең икебеҙҙе лә ошонда. Юғиһә ҡәртнәйемә минһеҙ үтә ҡыйын булыр. Ике етем, бер үкһеҙ булып йәшәрбеҙ әле шунда. Мин сыҙай алманым. Ғиҙелниса әбей менән Вәлетдинде йәлләп илап ебәрҙем. Шул саҡ Вәлетдин тертләп китте, минең яҡҡа әйләнеп ҡараны. Башта ул әллә хәүефкә төштө, әллә асыуы тоҡанды, атылып урынынан торҙо. Сит заттың бары мин генә икәнен күргәс, тыныслана бирҙе. Кем тейҙе? Ти ул йомшаҡ ҡына. Теймәне. Ниңә балауыҙ һығаһың? Һин илағанға. Һүҙеңде кире алып яҡшы иттең. Нимә ҡалған һиңә унда боҙло һауала? Мин кешегә ҡушылып, кеше өсөн әрнеп илауым, бәлки ғүмеремдә беренсе тапҡыр ошо булғандыр. Ә кешегә ҡушылып, тәү тапҡыр ҡасан йыр йырлағанмындыр, уныһын хәтерләмәйем. Һуңыраҡ, күп замандар һуңыраҡ булғандыр быныһы. Мин дә иламаным, һин дә иламаның. Төшөндөңмө? Тине Вәлетдин. Йәш ағыҙып тороу ир-ат эше түгел. Төшөндөм, тип баш ҡаҡҡан булдым. Төшөнөп үк етмәһәм дә. Ул саҡта ла, һуңынан да төшөнмәнем мин быны. Имәндәй ирҙәрҙең иңрәп илағанын күргәндә, мин һис ғәжәпләнмәнем. Уларҙы ғәйеп итмәнем. Таштан һытылып һыу тамсылары сыҡһа, мин әйтер инем. Күрәһең, шулай тейештер. Тимәк, башҡаса мөмкин түгелдер. Ошо ағасты 3 сабыуҙа ҡырҡып сығармаһаммы, исемем Вәлетдин булмаһын, тип ул 3 тапҡыр усына төкөрҙө. Балтаһын алды ла ажарланып һелтәп ебәрҙе.
Ҡырҡылған утын ағасы түмәрҙән осоп та төштө. Бынан ары Вәлетдин саба торҙо, сапҡан һайын бер утын ағасы ситкә тәгәрәй торҙо. Ни хикмәт был? Шул арала әллә ағас йомшарҙы, әллә балта үткерләнә төштө. Ғиҙелниса әбей ишек алдына сығып баҫты. Ейәненә ҡарап һоҡланып бөтә алмай. Бына ниндәй ул минең уңғаным, минең балаҡайым. Эшләгәндә йөрәккәйҙәре елкенеп тора бит уның. Таянысым, алтын бағынам минең. Хатта түбәтәйҙәрен һалып ташлаған. Киҫкән утыныңды инде керетеп тә бирһәң, мин үҙем, тип шунда уҡ утын ағастарын ҡосағыма тейәй ҙә башланым. Затың игелек күрһен, балам, итәғәтле икәнһең, тип әбей мине лә маҡтап алды. Ҡылған эшең кешегә, килгән сауабы үҙеңә. Шуны әйтте лә кире өйгә ыңғайланы. Тигәнсе, 2 ҡосаҡ утынды керетеп тә ташланым. Вәлетдиндәрҙең иңе буйы бер ҡоласҡына өйҙәре беҙҙең төп төйәгебеҙ ул. Үрге ос малайҙары йәйен-ҡышын ошонда. Бында иркен, тыйыусы, орошоусы юҡ. Шуға күрә Ғәҙелниса әбейҙең бәләкәс кенә йомошон да ҙур итеп башҡарырға әҙер торабыҙ. Дөрөҫөн генә әйткәндә, уның сибек кенә алтын бағанаһы былай уҡ ҡысҡырып маҡтарлыҡ түгел эш яғынан. Холҡона килһә йомоштыңлай, холҡона килмәһә, хыт үлтер һин уны, ҡыл да ҡыймылдатмай. Тиҫкәрелек уға төйөп, тыңҡыслап тултырылған. Беҙ бер йыйыла башлаһаҡ, мал һуйған ергә ябырылған ҡарабаш турғайҙары һымаҡ, хәҙер тупланып алабыҙ. Минән һуң Хәмитйән, уның артынса уҡ Шәйхаттар, Ибраһим менән Әсғәт, Хөсәйен Мөхәррәме, Аҡ Йомағол Әнүәре, тағы бүтәндәр килде. Иң һуңынан башлыҡ үҙе күренде. Төшкә саҡлы беҙ төрлө ерҙә йә ҡулдан килгәнсә эш эшләйбеҙ, йә ваҡ-төйәк уйын менән мауығабыҙ, киске яҡҡа бөтәбеҙ бергә йыйылабыҙ ҙа, 2 төркөмгә бүленеп, Герман һуғышы тигән иң ҙур, иң тамаша уйынды уйнайбыҙ. Мин ҡеүәтле рукавказ булыр сәғәтемде көтөп ала алмайым. Тик шуныһы алама, мине төркөмдән төркөмгә күсереп йөрөтәләр. Берсә Рәсәй ҡул аҫтына, берсә Германия ҡул аҫтына килеп эләгәм. Ҡайҙа эләкһәм дә, сәмләнеп, аяуһыҙ һуғышам мәгәр. Танау ҡанамай, күҙ-баш күгәрмәй ҡалған саҡ һирәк була. Әйбер төймәләрен әйтеп тораһы ла юҡ, ҡырыла ғына. Оло инәйем тағып өлгөртә алмай. Герман һуғышы башланыр алдынан ғына тыны бөтөп, ҡотло ҡул Насип килеп етте. Ирмәк ул Насип. Ниндәй генә нәмәгә тотонмайыҡ. Малайҙар, мин ҡул башлайым әле, минең ҡулым ҡотло, тип инәлә. Балыҡҡа барһаҡ, тәүҙә ул ҡармаҡ һалырға ашыға. Минең ҡулым ҡотло, балыҡ бөтәбеҙгә илереп ҡабасаҡ, ти ул. Ҡалҡыуысы сәп итеп күл өҫтөнә килеп тә төшә. Төшә лә шунда уҡ йоҡоға тала. Бүтән ҡалҡыуыстар ҙа ҡамшынмай ултыра. Хәҙер, хәҙер, тип бышылдай Насип. Беҙҙең сабырлыҡты һынай ул балыҡ. Сабыр иткән, моратына еткән. Сабыр итәбеҙ, әммә моратҡа етеп булмай. Урманға ҡаҡыға барһаҡ, әлеге Насип алға сыға. Беренсе ҡаҡыны мин өҙәйем инде, малайҙар. Минең ҡулым ҡотло, һеҙгә лә игелеге тейер, ти. Әммә төрлөсә тура килә. Йә тейә игелеге, йә теймәй. Ә былтыр арыш урағына төшкәндә был. Атай, тәү усманы мин урайым әле. Минең ҡулым ҡотло бит, эш ырамлы булыр. Тигәндә, тәү ураҡ һалыуы булған, һул ҡулының бәпес бармағын һөйәгенә еткәнсе ҡырҡып та сығарған. Ниҙәр генә күрмәй ул Насиптың ҡотло ҡулдары. Уҡ сүкеһә, сүкеш төшә. Тауҙа таш өйө менән ҡош йомортҡа һеҙләгәндә таш баҫа. Хатта ишек асып япҡанда ишеккә ҡыҫыла. Ләкин ул ҡулдарының ҡотона ихлас ышана. Насиптың гел шулай тығылып барыуы минең эсемде бошора. Үҙен күрһәтергә ҡалайыраҡ тырыша, тип асыуым килә.
Тик байтаҡ йылдар үткәс кенә Насиптың ошо ҡылығы уның үҙенә түгел, бүтәндәргә ҡот теләүе икәнен аңлаясаҡмын. Ҡулдарының ысынлап та ҡотло булыуын ул бер саҡ ғүмерлеккә иҫбат итәсәк. Герман һуғышы тоҡанырға торғанда ғына ҡотло ҡул тотлоға шундай хәбәр һалды. Малайҙар, әле генә Йомро Талип менән атайым һөйләшеп торҙо. Йомро Талип әйтә, ҡалала урыҫтарҙың ҡалас байрамы икән, ти. Шул байрамда бөтә кешегә лә бушҡа ҡалас өләшәләр икән, ти. Бына шундай күпереп торған ап-аҡ ҡалас. Ул ҡулдары менән самалап, ҡаластың бейеклеген күрһәтте. Кәм тигәндә тирмән ташы ҡалынлығы булыр ине. Хәбәр ысынлап та шаҡ ҡатырлыҡ ине. Малайҙарҙың күҙҙәре түбәгә менде. Бөтәбеҙ ҙә бер юлы телдән яҙҙыҡ. Йә алдайҙыр әле? Быны бөтә нәмәнән дә гел файҙа ғына сығара торған Шәйхәттәр әйтте. Ул Шәйхәттәрҙең тимер конькиҙары бар. Ҡыш көнө шуларҙы тағып, аҡ йомағыл тыҡрығынан 2 тапҡыр шыуып төштөңмө, 1 тинеңде түлә. 6 төшһәң 3 тин, артығына ҡаҙна таҡыр. Ҡышҡа керһәм, мин шуның арҡаһында бөлөп бөтәм. Алдаһа атайым ышаныр инеме ни? Алдағанға тамсы ла ышанмай ул. Йомро Талиптың шыттыра торған ғәҙәте барын бар ҙа ул, тине Шәһиҙулла һүҙгә яңы ҡушылып. Әммә ҡалала ҡалас байрамы булыуы ҙа бик ихтимал. Кәнишнә ихтимал, тип раҫланы башлыҡтың яраны Вәлетдин. Ни өсөн тигәндә? Беҙҙең алға башлыҡ шундай һорау ҡуйҙы. Беҙ бөтәбеҙ ҙә уның йоҡа ғына иренле ауыҙына төбәлдек. Ояһынан сыҡҡан сыйырсыҡ һымаҡ, бына шул ауыҙҙан ни өсөндөң яуабы осоп сығасаҡ. Яуап сыҡманы. Алға яңы һорау килеп баҫты. Ҡалас ҡайҙан килеп сыҡҡан? Ҡайҙан булһын, мейестән инде, тип Ибрай тапҡыр яуап менән беҙҙең иҫте китәрмәксе булды. Һин үҙең мейестән сыҡҡан, тик ашығыбыраҡ сығарғандар, бешеп етмәҫ борон. Беҙҙең башлыҡтың теле ҡайһы саҡ әремдән дә әсе була. Уны ап-аҡ ондан бешерәләр, тип аныҡланы аҡ йомағыл Әнүәре. Шәһиҙулла уның һүҙенә ҡолаҡ та һалманы. Үҙенекен һөйләй бирҙе. Ҡалас һүҙе ул, егеттәр, ҡала һүҙенән килеп сыҡҡан. Йәғни дә ҡаласа икмәк, ҡала ашы тигәнде аңлата. Оһо, ниҙәр генә белмәй минең нәҫел Шәһиҙулла ағайым. Булһа тағы, беҙгә унан ни файҙа? Тип баяғы Шәйхәттәр ҡыҫылды. Әйҙәгеҙ лутсы түбәтәй йәшереш уйнайыҡ. Ҡасан ти һуң ул ҡалас байрамы? Әлләсе Йомро Талип атайыма үҙ ауыҙы менән ҡалас ашағанын һөйләне инде. Ҡасан ашаған ул? Кисәме, былтырмы, бөгөнмө? Шәһиҙулла ҡыҙып төпсөнөргә тотондо. Нәсип ҡаушап төштө. Бөгөн һөйләгәс, бөгөн ашағандыр инде, йә кисә ашағандыр, тип мығырҙаны Насип. Ул бит беҙгә ҡаланан ҡайтышлай һуғылғайны. Йомро Талип йәрәнгә атасаҡ ҡуянын быйыл аттым тип һөйләһә һөйләр, тик былтыр атҡанды быйыл аттым тимәҫ. Арабыҙҙа иң баҫылҡы Мөхәррәм бара торғас һүҙгә ҡушылды. Йәшкә ул Шәһиҙулла менән Вәлетдин самаһы. Буйға ла арыу ғына, башлыҡтың әмер-өмөрҙәренә лә ыжлап бармай, бәхәскә лә, уйынға ла һирәк ҡатнаша. Ә ҡуяны төптө булмаһа, тип шик белдерҙе Шәйхәттәр. Юҡты бар тимәҫ ул. Уның һүҙендә һәр саҡ бер хикмәт була. Иң дөрөҫөн үҙем әйтәйемме? Тип хәбәр һалды Вәлетдин. Әйт. Мин урыҫтарҙың ҡылығын белеп бөтөргәнмен. Улар байрам итә башлаһа, бер аҙнаһыҙ туҡтамай. Йәкшәмбенән йәкшәмбегәсә зыҡ ҡубалар. Вәлетдин быныһын белеп һөйләй. Әсәһе кейәүгә киткәс, әле бәләкәйерәк саҡта, ул 3 аймы, 4 аймы урыҫ ауылында приютта торған. Шунан инде сусҡа булып мырҡылдарға ла өйрәнеп ҡайтҡан. Һәләк килештереп мырҡылдай, өләсәһенең ҡотон алып бөтөрә. Тик русса һөйләшергә генә өйрәнә алмаған. Бөгөн ни көн? Тигән һорау ҡуйҙы башлыҡ. Йома. Атайҙар баян өйлә намаҙын мәсеттә уҡыны,
тип раҫланы Әсғәт. Рас шулай булғас, ҡалас байрамы әле бөтмәгән, тигән һығымта сығарҙы Шәһиҙулла. Уның йөҙөндә ниндәйҙер тантаналы балҡыш сағылып уҙҙы. Кем дә кем туйғансы ҡалас ашарға теләй, шулар минең уң яҡҡа баҫһын. Шәйхаттар менән Мөхәррәмдән башҡаларыбыҙ йылғаға төшөп барған өйрәк балалары һымаҡ башлыҡтың уң яғына теҙелдек. Ә һеҙ алҡымығыҙға еткәнсе ҡалас тығынып туйҙығыҙмы ни? Тине Шәһиҙулла тегеләргә. Бармамдыр шәт, бер ҡалас ашауҙан мал яуамы? Тип шәйхаттар яурындарын йыйырҙы. Бөгөн кис атайым менән Өршәк тирмәненә арыш тарттырырға китәбеҙ, тине икенсеһе. Арыш икмәгенән айырмаһын Хоҙай. Бер тапҡыр ҡалас ашау өмөтө менән беҙ 25 саҡрым ергә йәйәү барырға әҙербеҙ. Тамаҡ һаулыҡмы, ҡомһоҙлоҡмо, иҫәрлекме был? Әллә башҡа берәй нәмәме? Мин хәҙер үткән ғүмерҙең сал түбәһенән артҡа әйләнеп ҡарайым да шундай фекергә киләм. Хикмәт бөтөнләйе менән ҡаласта булмаған. Хикмәт беҙҙә, беҙҙең рухта булған. Ул михнәттең араһында бер рәхәттең ҡәҙерен, 100 әсенең эсендә бер татлының тәмен белеп үҫкәнбеҙ беҙ. Шуға күрә лә һуңыраҡ башҡа аң, йөрәккә дәрт ингәс тә, беҙ әсәйҙәребеҙҙең бер фатихаһы хаҡына 1000 һынау үтергә әҙер булдыҡ. Һөйгәндәребеҙҙең күҙҙәренә тик бер генә тапҡыр тултырып ҡарау өсөн күкрәктәрҙәге асыҡ яраларыбыҙҙы устарыбыҙ менән ҡыҫып, 1000 саҡрымлыҡ араларҙы араға һанамай, һуғыш ҡырынан бер генә көнгә, бер генә сәғәткә тыуған төйәктәребеҙгә ынтылдыҡ. Һәм аҙаҡ килеп, тыуған илдең бер генә ус тупрағы, бер генә тамсы һыуы, бер генә һулам һауаһы өсөн ватан ҡабул иткән саҡта бөп-бөтөн көйө ғүмерҙәребеҙҙе бирҙек. Шәһиҙулла! Әллә тоҙло һыу һипкәндәр инде шул Ҡиҙелниса тупһаһына. Нисәмә ҡарама шундалар. Атайың бәлирәп ҡайтты, ана атты дуғар. Береһе иҫерек, икенсеһе иҫәүән, өсөнсөһө барымат. Ни ҡылайым инде шулар менән? Шәһиҙулла тим! Башлыҡтың әсәһе Миңлекәй еңгә урамдың теге яғында шулай һамаҡлап һөйләй. Уның тауышы бөтөн ауылға ишетелеп тора. Шул арҡала уларҙың өйөндә һис ваҡытта ла сер тормай. Герман һуғышы булмаясаҡ, тип белдерҙе башлыҡ. Иртәгә көтөү ҡыуғанда ҡала ҡапҡаһы янындағы ҡом баҙына йыйылабыҙ. Ҡалас мейестән сығыуға ҡалаға барып етергә кәрәк. Ҡарағыҙ уны, артыҡ-бортоҡ кеше белмәһен. Ул ниңәлер Шәйхаттар менән Мөхәррәмгә һөҙә биреп ҡарап ҡуйҙы. Беҙҙә лә урын ҡайғыһы ҡалманы. Берәм-берәм өйҙәргә таралыштыҡ. Оҙаҡ-оҙаҡ көттөрөп төн дә килде. Мин йоҡлап китергә ҡурҡып ятам. Уяулығымды оло инәйем һиҙмәһен тип, тын да сығармайым. Ул ауыҙ эсенән генә доға уҡый. Уның бышылдауы ниндәйҙер шом тыуҙыра миндә. Әйтерһең дә, оло инәйем төнгө рухтар менән һөйләшә. Тик тәҙрә төбөнә төшкән ай яҡтыһы ғына бер аҙ шиктәремде тарата. Ҡустым менән һеңлем күптән инде сәбәләнә-сәбәләнә йоҡлай. Ниңә шулай боҫтың, Синнай? Ниңә йоҡламайһың? Тине оло инәйем. Бәләкәй саҡта уның Синнай тигән һүҙен аңламай инем. Баҡһаң, ул рустың ценный, ҡиммәтле тигәне булып сыҡты. Мин өндәшмәйем. Өндәшһәм, бөтәһен дә һөйләп бирермен дип ҡурҡам. Бүтәндәр алдында хәрәмләшкәнем дә, хәйләләшкәнем дә, алдашҡаным да бар. Оло инәйем алдында шуларҙың береһен дә ҡыла алмайым. Иртәгә ниҙәр ҡыйратмаҡсы булып ятаһың? Йөрәгем жыу итеп китте. Һин уны ҡайҙан беләһең? Беләм инде. Оло инәйемдең зирәклегенә бына әле хәҙер килеп ғәжәпләнәм. Хәҙер килеп һоҡланам. Кисә ярамаған ниндәй эш ҡылдың? Шулай йоҡларың ҡасырлыҡ, тип һораманы ул. Сөнки кескәй бала уҙғанды ҡат-ҡат хәтерләү менән мауыҡмаҫ. Тик алдағыһын ғына ҡарар.
Үткән менән түгел, көткән менән йәшәр ул. Дөрөҫ беләһең, оло инәйем. Беҙ иртәгә бөтә малайҙар Шәһиҙулла ағайым да ҡалаға урыҫтарҙың ҡала байрамына барабыҙ. Бушлай ҡалас ашарға. Уларҙың ҡалас байрамы яҙ көнө, йырғанаҡтар йырлағанда була, балам. Юҡ, әле була, иртәгә була. Йомро Талип әйткән. Йомро Талип әйткәс ней, раҫтыр. Күрмәһәм дә һиҙеп торам. Ул йылмайып ҡуйҙы. Барығыҙ, йүгергәндән бурҙайҙың табаны туҙмаҫ. Хәҙер йоҡла инде. Йоҡлап ҡалһам һуң, беҙ бит таң менән китәбеҙ. Ҡалмаҫһың, үҙем уятырмын. Оло инәйем мине һары таңдан уҡ уятты. Ҡыҙыл сепрәккә төрөп, ҙур ғына бер икмәк тотторҙо. Кәрәкмәй, оло инәйем, беҙ бит унда ҡорһаҡ тулғансы ҡалас ашарға барабыҙ, тип ҡарыштым. Мә, ал әле, бик ауыр булһа, ярты юлға еткәс, берәй әрем төбөнә ҡуйып китерһең, ҡуяндар ашар. Әммә ярты юлға саҡлы ташлама, сыҙа, сепрәген алып ҡайт. Алһам да, оло инәйемдең һүҙен йыҡмаҫ өсөн генә алдым ул икмәкте. Сепрәкте инде, оло инәйем, буш көйө килтермәм, ҡалас төрөп килтерермен, тип ҡыуандырҙым уны. Мин барып етеүгә, ҡом баҙы тулы кеше ине. Минән һуң гел төшөп йөрөй торған ыштанын күтәрә-күтәрә, аҡ йомағыл Әнүәре генә килеп өлгөрҙө. Ул йомағылдар бөтә өй эстәре менән әрпештәр. Әнүәренә әйттем инде, уның ағаһы Мозафар әле булһа танауын һөртә белмәй. Апаһы Йәмлегөлдөң гел генә сабата бауы сиселгән булыр. Анау көндө Әсғәт, йәнәһе Әнүәрҙең әсәһенә оҡшатып, шундай хәбәр һамаҡланы. Әнүәрбәк, Мозафир, утын киҫәһем дә бар, һыуға бараһым да бар, ҡамыр баҫаһым да бар, ҡаҙан аҫаһым да бар, өй артына егет килгән, шуны бағаһым да бар. Эйлә бөтмәҫ ҡырҡ эш, юҡты бушҡа тултырам, һағыҙ сәйнәп ултырам. Нимә ул? Тип Шәһиҙулла ағай минең төйөнсөккә төртөп күрһәтте. Икмәк, тинем мин бышылдап ҡына. Вәлетдин кеткелдәп көлөп ебәрҙе. Арыш икмәгеме? Юҡ инде. Беҙгә малайҙар ҡорһаҡ һаҡларға кәрәк. Мин хатта кисә кис тә ашаманым. Мин дә шуны әйттем, тик оло инәйем генә аңламаны. Икмәк хаҡында башҡаса һүҙ булманы. Ибрай ҡайҙа? Тип һораны башлыҡ. Ағайымдың бүҫере ҡуҙғалды, тип яуапланы Әсғәт. Башлыҡ бөтәбеҙҙе лә барлап алды. Йыйнауыбыҙ менән 7 йән булып сыҡтык. Иң тәүҙә үҙе, унан ары бүтәндәр, Вәлетдин, Насип, Хәмитйән, Әнүәр, Әсғәт, иң ахырҙа мин. Ҡара уны, кендек, арып бәлә һалмаҫ булһаң ғына эйәр, тип киҫәтте Шәһиҙулла. Мин күкрәкте кирә биреберәк ҡуйҙым, өндәшмәнем. Башлыҡҡа хәтерем ҡалһа ла белгертмәнем. Үҙҙәре бөтә өй эстәре менән аҙым һайын йомош һорап беҙгә киләләр. Ә үҙе мине буш һыйҙан да мәхрүм итергә тора. Яуапты минең өсөн Хәмитйән ҡайтарҙы. Бирешмәҫ, икмәген мин күтәреп барырмын. Бир рукавказ. Шунда уҡ минең төйөнсөктө үҙенә ала. Анау йылғы хәлдән һуң Хәмитйән миңә ҡарата ифрат та һәйбәтләнде. Ах итеп тора. Ә һин ҡалала ыштаныңды гел шулай тотоп йөрөрһөңмө, Әнүәрбәк? Тотмаһаң төшәсе? Юҡ, Әнүәр ыштаны менән был көйө юлға сығып булмай, тип бошондо башлыҡ. Мәсхәрәгә ҡалырһың. Бармаҡ оҙонлоғо 2 сөй табып, Вәлетдин менән Насип Әнүәрҙең ыштан быуын алдан да, арттан да борғослап бирҙе. Ҡыуанысынан Әнүәр кәзә бәрәкәйенә оҡшатып бер һикереп тә ҡуйҙы. Борғостар ышаныслы ине. Әле ҡояш сыҡмаған. Артта ауыл өҫтөндә һыйыр мөңрәгән, әтәс ҡысҡырған тауыштар ишетелә. Аҫта, шишмә буйында шыйыҡ ҡына томан йөҙөп бара. Беҙ туҙанлы ҡара юлында ялан тәпәй баҫҡан эреле-ваҡлы 7 эҙ ҡалдырып юлға сыҡтык. Ҡуҙғалыр алдынан ғына Әсғәт боролоп ҡараны ла. Беҙ илдәрҙән киткән саҡта
Күтәрелде томандар, йә ҡайтырбыҙ, йә ҡайтмабыҙ, һау булығыҙ, туғандар, тип йыр көйләп алды. Киттек. Дәртме, шатлыҡмы, нимәлер эсте ҡытыҡлап рәхәтләндерә. Аяҡтар үҙҙәренән-үҙҙәре йүгерергә тора. Имәнлек үренә саҡлы, артыҡ әңгәмәләшмәй, атлай йүгерә генә барҙыҡ. Ҡояш инде байтаҡ күтәрелде. Имәнлек үренән аяҙ көндө аҡ тау башындағы аҡ ҡала ялт итеп ялтырап күренеп тора. Ошо ерҙә беҙҙең ауыл баҫыуының сиге. Ураҡҡа ҡуна килгәндә, төндәрен ҡараһаң, ҡала уттары йым-йым итеп былай табан килгән һымаҡ тойола. Ҡаланың ҡайҙалығын беләбеҙ, уның юлын таныйбыҙ, ә етебеҙҙән беребеҙ ҙә әле унда булғаныбыҙ юҡ. Көмөш ҡаялар аҫтында алтын түбәләре нур сәсеп тора бит ана. Күҙгә күренгәс, ҡала бигерәк тә асыҡ сырайлы, йомарт, ҡунаҡсыл булып тойолдо. Йомарт булмаһа, шулай саҡырып торор инеме ни? Әйтерһең, беҙ ҡалаға китеп бармайбыҙ, ә ул үҙе, бөтә хазиналарын тейәп, беҙгә ҡаршы йөҙөп килә. Ҡалала беҙҙең нәҫел дә бар, тип хәбәр һалды Әнүәр. Иң бейек пожар каланчаһында тора. Ул торған төштән 100 саҡрымдағы ерҙәр күренә, ти. Батша һымаҡ башына алтын кәпәс кейеп ултыра, ти. Күсемдәге беҙҙең яҡын ғына ҡоҙаның ҡоҙаһы ҡуш манаралы таш мәсеттә мейес яға, тип маҡтанды Вәлетдин. Барһам, күтәреп аласаҡ, күр ҙә тор бына. Тегеләрҙең нәҫел-нәсәбен белмәйем. Әллә бар, әллә юҡ. Ә бына Әсғәттең иң өлкән ағаһы Исмәғил ысынлап та Өфөлә эшләй. Ниңә Әсғәт өндәшмәй икән? Хатта анау саҡ бер таҡтаны бүрәнә өҫтөнә арҡыры һалып, икебеҙ ике башҡа баҫып, таған атынғанда, ул таҡмаҡ та сығарҙы бит. Һин дә баҫтың таҡтаға, мин дә баҫтым таҡтаға, беҙҙең брат хеҙмәт итә универсальный лавкала. Әсғәт урынында булһам, тегеләрҙең мин әллә ҡасан ауыҙын ҡаплар инем. Ниңә ағайыңды әйтмәйһең? Тип бышылданым мин дуҫым эргәһенә килеп. Ҡуй, тип ҡул һелтәне. Уны белмәҫһең. Бер ҡалала, бер салала. Ташкент яғына сығып киткән ул хәҙер. Имәнлек үрен артылып, байтаҡ ҡына киткәс, ҡала тағы ла күҙҙән юғалды. Беҙҙең дәрт тә ниңәлер һүрелә төштө. Ҡыҙыл сепрәккә төрөлгән икмәк бара-бара Хәмитйәндән Насипкә, Насиптән Вәлетдингә күсте. Аҙаҡ килеп ул башлыҡтың ҡултыҡ аҫтына инеп һыйынды. Әле ярты юлға етәбеҙме, Шәһиҙулла ағай? Тип һораным мин. Ниңә? Кәр бөттөмө әллә? Әйттем бит мин һиңә. Юҡ, бөтмәне. Улайһа ниңә төпсөнәһең? Ауыр булһа икмәкте ярты юлға еткәс әрем төбөнә ҡуйып китергә ҡушты оло инәйем. Бушты һөйләмә, оло инәйең улай тимәҫ. Әйтте шул, әйтте. Иҫәр, ул бит ауыр булһа тигән. Бына ҡара, ҡош кеүектә. Ул икмәкте күккә сөйөп, ике ҡулы менән эләктереп алды. Ҡуй, Шәһиҙулла, икмәкте уйнатма. Ыуалсығы төшөр ҙә үҙеңә яҙыҡ булыр, тине Әсғәт. Беҙ бөтәбеҙ ҙә яҙыҡтан үлеп ҡурҡабыҙ, хатта башлыҡ үҙе лә. Шуға күрә ул ғәфү итеүҙе һорағандай икмәкте күкрәгенә ҡыҫты. Яҡшы-яҡшы аттар егелгән, әллә нисә крандас, туҙан туҙҙырып беҙҙе уҙып китте. Ҡаршыға ла ылауҙар осраны. Йәйәүлеләрҙән оло юлда бары беҙ генә. Ҡала әле алыҫмы? Тип һораны Вәлетдин арыҡ атлы бер бабайҙан. 15-тән кәм булыр, ундан артыҡ булыр. Йәһәтерәк атлағыҙ, унда һеҙҙе көтәләр. Көткән ергә ашығырға кәрәк. Бынан һуң беҙ бер тына йүгереп тә алдыҡ. Йүгерһәк тә артыҡ ыратып булмай хәҙер. Минән ололар ҙа әллә ҡайҙа китә алмай. Әнүәрҙең ыштаны йәнә бушаны. Насип арттағы борғосто тағы бер ҡат бороп ҡуйҙы. Бүтәндәрҙең нисектер, минең ҡорһаҡтың ҡалас ҡайғыһы китеп бара. Ҡара икмәккә лә бик риза булыр ине. Нисек инде башлап сер бирәйем?
бер имгәк кеүек. 3-4 йортлы бер рус ауылын үткәс, баҫыу уртаһындағы һирәк кенә ҡайынлыҡҡа туҡтаныҡ. Күләгәгә килеп ингәс, тындар иркенәйеп китте. «Ултырығыҙ!» тип бойорҙо башлыҡ. Үҙе теҙләнеп ултырҙы ла алдына ҡыҙыл төйөнсөктө ҡуйҙы. «Ҡорбан мулла нимә ти? Шуны кем белә?» «Һин беләһең», — тине Вәлетдин, нимәлер һиҙенеп алды ахыры тыңҡыш. «Ҡорбан мулла әйтә, аш ашҡа, урыны башҡа», ти. «Мулла белеп һөйләй инде ул». Был юлы һүҙгә Әсғәт ҡеүәт бирҙе. «Бынау икмәктән ауыҙ итһәк, ҡаласҡа урын ҡалырмы эстә?» тип һораны Шәһиҙулла беҙҙән. «Ҡалыр, ҡалыр», тиештек беҙ. «Мә, Вәлетдин», тип башлыҡ кеҫәһенән алып бәке һуҙҙы. «7 өлөшкә ғәҙел итеп бүл ошо ризыҡты». Вәлетдин өтөләнеп үк китте. Һә тигәнсе, ул ҡыҙыл сепрәк өҫтөнә бер сама тигеҙ генә бүленгән 7 киҫәк икмәкте теҙеп тә ҡуйҙы. Әлбиттә, өлөшө менән өлөшө типә-тиң түгел ине. Ниңәлер башлыҡ иң ҙур киҫәккә үҙ өлөшөнә ҡул һуҙмай тора. Унан уҙып беҙ ҙә үрелә алмайбыҙ. «Юлда ризыҡты ғәҙел өләшергә кәрәк», — тине ул, быныһы кемгәне әйтеп. «Малайҙар, мин әйтеп торайым әле, минең телем ҡотло, һәр кемгә үҙ өлөшө сығыр». Насип һикереп үк торҙо. Ҡаршы килеүсе булманы. Насип артына әйләнде. Вәлетдин бер икмәкте ала ла һорай. «Быныһы кемгә?» «Хәмитйәнгә». «Быныһы кемгә?» «Шәһиҙуллаға». «Быныһы кемгә?» «Кендеккә». Етебеҙгә лә өлөш сыҡты, әммә ғәҙел үк булманы. Иң ҙур киҫәк миңә, иң бәләкәйе башлыҡҡа эләкте. Шулай ҙа теге сер бирмәне. Тик мин һиҙеп торам. Был икмәк минең эсемә аш булып бармаясаҡ. Дөрөҫ килеп сыҡманы. Шәһиҙулла минән 5 йәшкә өлкән. Дәү кешегә өлөштөң дә ҙурырағы булырға тейеш. Алмашырға кәрәк. Шулай тип уйланып торғанда, теге үҙ киҫәген умырып тешләп алды. Бүтәндәрҙең дә ауыҙҙары сәпелдәй башланы. Был яман ғәҙелһеҙлекте нисек кенә төҙәтергә һуң? Мин үҙ һынығымды оҙаҡ ҡына ашап маташҡан булдым. 3-4 ҡабымлыҡ икмәгем ҡалғас, уны Шәһиҙуллаға һондом. «Мә, ағай, ашап бөтөр». «Үҙең аша. Мин туйҙым инде, валлаһи». «Ант итмә, бирһәң былай ғына бир, юғиһә антың башыңа төшөр». Ҡорһаҡҡа аҙыҡ ингәс, аяҡҡа ҡеүәт ҡайтты. Мин йыш ҡына шундай уйға ҡалам. Йоҙроҡ саҡлы ғына икмәк киҫәгендә күпме тылсым бар. Асыҡҡанда шуны ашаныңмы, донъя йәмләнә лә китә. Бына әле лә эргәлә генә бер ҡош һайрап ебәрҙе. Яңыраҡ баш ҡоҫҡан боҙай өҫтөнән күгелйем шаян ел йүгереп үтте. Ҡайын япраҡтары ла дәртлерәк, ихласыраҡ елберҙәргә кереште. Ҡояш та ул тиклем өтөп бармай хәҙер. Бөтәһе лә ана шул бер һыныҡ икмәктән. Беҙ ҡуҙғалып киткәс тә: «Әйҙәгеҙ, малайҙар, әмин бейәһе кеүек юрғалап барабыҙ», тине Насип. Үҙе алдан төшөп, юрғалай ҙа башланы. Ләкин башлыҡ менән Вәлетдин уны шунда уҡ уҙып китте. Мин иң арттан лерт-лерт кенә юртып барам. Түбән урамда уттай эш өҫтөндә урманға еләк-емеш йыйырға йөрөй торған Әмин бар. Майланмаған ҡабыҡ арбаһына эреле-ваҡлы бала-сағаһын тейәп, иртәнсәк ул аҡрын ғына юғары осҡа күтәрелә. Әллә ҡасандан дегет әҫәре күрмәгән тәгәрмәстәр бөтә ауылды бер итеп, һуҙып-һуҙып һөрән һалып бара. Бер көн Әсҡәт минән һорай: «Нимә ти Әмин арбаһы? Нимә тиһен, һөрән һала?» «Юҡ», ти Әсғәт, ул Әмингә инәлә. «Бармайыҡла, бармайыҡла, бармайыҡла», ти. Йүнләберәк тыңлаһаң, Әсғәт һүҙе дөрөҫкә сыға. Арба тап шулай ҡысҡыра. Ә инде кис ҡайтҡанда ала бейә тау түбәненә юрғаларға керешә. Ул саҡ арбаның 4 тәгәрмәсе алмаш-тилмәш маҡтанырға тотона. Уларҙың нимә тип маҡтанғанын да белә Әсғәт. «Һыҙырып һалдыҡ, ти улар. Хәҙер инде
Әсғәт төшөндөрөп биргәс, Әмин арбаһының телен бөтә ауыл аңлай. Ҡаланан ҡайтҡанда, беҙ ҙә Әмин арбаһы кеүек йырлап ҡайтырбыҙ әле. Аҡ ҡалала аҡ ҡаласты һыҙырып һалдык, алҡымына саҡлы тулды, ҡыҙыл һандыҡ. Әсғәттең башлап әйтеүе булды, Вәлетдин менән Насип элеп тә алды. Аҡ ҡаласты һыҙырып һалдык. Хәҙер инде малайҙар юрғаламай, бөтәбеҙ ҙә самокатта килгән шикелле, тубыҡтарҙы алға сөйөп, ырғандай йүгереп барабыҙ. Күңелгә үтә ятышлы әлеге һүҙҙәрҙе көйләй биреп, бер ауыҙҙан ҡабатлайбыҙ. Аҡ ҡалала аҡ ҡаласты һыҙырып һалдык. Ҡыҙыл һандыҡ тураһындағы һүҙҙәре йәтеш килеп сыҡманы ахыры. Улары шунда уҡ онотолдо. Ә быларын әйткән һайын әйтке килеп тора. Аҡ ҡаласты һыҙырып һала, беҙ бейек таш юлға килеп сыҡтык. Юлдың ике яғына йыуан тирәктәр үҫкән. Юлға түшәлгән таш мунса ташы кеүек шып-шыма. Үҙе яҫы түгел, ҡабарынҡы. Был ауылдан әүәл заман батша үҙе генә йөрөгән. Хәҙер совет власы булғас, теләһә кем йөрөй ала, тип аңлатты башлыҡ. Слобода хәҙер, хөрриәт. Бер боролманы уҙғас та, алдыбыҙға йәнә Аҡтау башындағы ҡала килеп баҫты. Ана ғына ул, үрел дә тот. Ҡала хәҙер беҙҙеке, әллә ҡайҙа китә алмаҫ. Әссәләмәғәләйкүм, ҡала, тине Вәлетдин. Бына беҙ һиңә килеп тә еттек. Ҡала беҙҙе ҡаршы ала, ҡорһаҡтарға ҡалас һала, рәхмәт уҡый ете бала, тип теҙеп китте Әсғәт. Беҙ бары ҡабатланыҡ ҡына. Рәхмәт уҡый ете бала. Ҡайҙа ҡарама, завод торбалары тырпайып тора. Мәсет манаралары, сиркәү көмбәҙҙәре ялтырай. Беҙ мәсетте сиркәүҙән айыра беләбеҙ. Боголюбтарҙың сиркәүен көн дә күреп торабыҙ. Мин бары шуға ғына аптырайым. Нишләп ул сиркәүҙәрҙе әле булһа ер йотмай икән? Көллө ғаләм белә. Бөтә сиркәүҙәр харам. Улар зил-зәбәр киләсәк. Бөтә кафырҙар яҙыҡлы. Үлгәс улар тамуҡта янасаҡ. Сиркәүҙәре әйҙә суҡынып китһен. Ә бына кафырҙарын ҡыҙғанам. Ул ҡыҙғаныу бына нимәнән башланды. Былтыр яҙ Лекаревканан беҙҙең знаком Тимофей минең саҡлығына малайы Егорка менән беҙгә ҡунаҡҡа килде. Атайҙар ашап-эсеп ултырҙы. Беҙ Егорка менән берәр күмәс тотоп ҡураға сыҡтык. Ул һап-һары сәсле, зәп-зәңгәр күҙле, шалҡан төҫлө, ап-аҡ йөҙлө малай. Һөйләшә белмәйбеҙ. Мин ҡайҙа барһам, ул шунда бара. Мин нимә эшләһәм, ул шуны эшләй. Баҡсаға инеп әйләндек, лапаҫ башына менеп төштөк. Шунан килеп, келәт яғына өйөлгән бүрәнә өҫтөнә менеп ултырҙык. Мин аяҡтарымды һелкетһәм, Егорка ла ҡушыла. Мин көрһөнөп ҡуйһам, ул да көрһөнә. Атайҙар, ахырыһы, тиҙ үк ҡыҙып та алды. Минең атайым Тимофей алдында гел генә русса йырлаған була, ә тегеһе беҙҙеңсә һупалап маташа. Башта Тимофейҙың дәрте тышҡа бәреп сыҡты. Әйҙә, еңгә, урманға, ҡурай еләк йыйырға, ҡурай еләк бал кеүек, беҙҙең еңгә йән кеүек. Белеп торам, был йырҙы ул табын ҡарап йөрөгән оло инәйемә ярамһаҡланыбыраҡ һыҙҙырҙы. Хәҙер көт тә тор, атайымдың ҡалын тауышы яңғыраясаҡ. Уның русса бары бер генә йыры бар. Ана әйттереп тә ебәрҙе. Баҙар большой, народ много, русский барышня идет, дай ему дорога. Егорка менән беҙ бер-беребеҙгә ҡарашып алдыҡ. Уның шундай зәңгәр, шундай моңһоу күҙҙәре мине ҡапыл шомға һалды. Тамағыма ниндәйҙер төйөр килеп тығылды. Бынау тиклем саф, бынау тиклем яғымлы, бынау тиклем гонаһһыҙ күҙҙәрҙең хужаһы мәңге-мәңге тамуҡта янасаҡ, дөрләп янасаҡ. Ошо ҡәҙәр ғазаптарҙан уны нисек кенә итеп ҡотҡарырға һуң? Нисек кенә? Егорка,
тип мин ирекһеҙҙән уны ҡосаҡлап алдым. Ул башта ҡурҡып китте. Унан һуң үҙе лә мине ныҡ итеп күкрәгенә ҡыҫты. Был саҡ мин уны ҡот осҡос һәләкәттән ҡурсалайым һымаҡ тойолдо. Ихтимал, бындай ҡылығым өсөн үҙемә лә шул уҡ яза килер. Хәҙер һуң инде, кафыр балаһы минең ҡосағымда. Ни күрһәк тә бергә күрербеҙ. Атайҙар инде бер-береһенә ҡушылып йырлай башланы. Беҙҙе улар бар тип тә белмәй. Бәлки, нәҡ ошо мәлдә береһе һары сәсле, береһе ҡара сәсле ике малай мәңге тамуҡта янырға хөкөм ителгәндер. Һеҙҙең балаларығыҙ, их атайҙар, йөрәгем ярылырҙай булып гөп-гөп тибә. Үҙемде лә Егорканы ла йәлләйем. Нимә эшләп мин Егорканы хәтерләнем һуң әле? Сиркәү күргәс,